Take up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Na ito'y titimek tinamnama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed ken kuana, keparentigem tindalan na. Pag nga oras yu gagayem, da iti manen ti pagayam yu ti radio, Pastor Vic Ariola III. Sapay kumat na babayan ti pambindisyon ni Apo Dios, danunan na kayo da ito'y a programa anasalunat. At dataptan ti enemapulo ket lima nga nasyon nga pagdingdinggan dagiti Ilocano. Nagyaman kami ta mabalinyumet nga ipadigo when iparanod dito yung programa kadagiti gagayemyo kakabagyenyo nga handapay nanggagan ti programa Timek Tinamnama. Mabuyayo iti live stream ti Facebook Live, kastamet ti YouTube, kastamet iti Timek Tinamnama Facebook tayo, kan Timek Tinamnama International. Nagyaman kami, tanda kay peladita, kat sapay kumatag tultuloy ti anapyo. Yan rin tayo, makipagadal, mahenting kay panagdengeg ti programa Timek Tinamnama. Manggagan na iti nga programa iti istasyon DGHT 77.7 FM, The Voice of the Pacific, Timek ti Pasipiko. Tumanon, idanon na ti sao ni Apo Dios. Sa dinuman, nga pagorasan ti lubong ayan yu, siyudades, estado, barangay, kuno ili, purpuro, abutin ti programa Timek Tinamnama kadagita alog lugaryo. Ket ita agkararag tayo, o Diyos mi ang managayatunay, ingkang panagadal kadagita kakapateg asasom dawaten mi Apo nga sika, may kadagiti puspuso mi tapno may kan kami tilawag ti kinapudno. Babaen kadagiti adadal nga ipaay ti Timek Tinamnama. Ipamindisyon ti langit. Nami kumaitan tingkam panagadal. Kararag mi kiti amin nga pampamilya manipud ti kalakayan, kabaketan, aging gana ti kaubingan. Pananam mi kadi ti nakaskas daw a bindisyon mo. Iti ito'y ngaldaw. Yaman kami unay o Apo. Sisarag mo kadigiti puso ken panunot meeting kam panagadalitag sipod na tinawat mi ida. Napateng anagan na po may sus sa manupot mi. Amen. There is a candle in every soul, some brightly burning, some dark and cold. There is a spirit who brings a fire and ignites a candle and makes his home. Carry your candle, run to the darkness, seek out the hopeless, confused and torn. Hold out your candle for all to see it. Take your candle and go light your world.
been robbed and lied to, still holds a candle without a flame. Carry your candle, run to the darkness, seek out the hopeless, confused and torn. Hold out your candle for all to see it. Take your candle and go light your world. Take your candle and go light your world. We are a family whose hearts are blazing. So let's raise our candles and light up the sky. Praying to our Father in the name of Jesus. Make us a beacon in darkest times. Carry your candle, run to the darkness, seek out the hopeless, confused and torn. Hold out your candle for all to see it. Take your candle and go light your world. Take your candle and go light your world. Adu dagiti tattao nga mga isursuro nga nunayanaken ket naikedeng dayta nga tao nga matay. Agsipod ta nayanak a managbasol, iso nga naikeddengen a managbasol ket matay. Ti sursuro nga predestination, walang predestinasyon. Iso dayjay sursuro nga ti maysa nga tao nakidnganen. Piniling ni Apo Diyos ti destinasyon da. Agpaiso ka di dayta. Kasta ka di ti sursuro ti Biblia. Kahit kung ipakamo dito iti maysa nga ehemplo gagayem. Nayanak ti maysa abarito iti managdakdakes a purok. Di makkel asaan ana disiplina. Diyan kamo yung klase nga pagtangan dayta. Naramid dagiti naganak, dagiti pagrebengan da, nga mang patanor da ito yung ubing. Inadal na, iti agaramid ka dagiti adu ag kinadakes. Isu nga oray dinapan ijay pagadalan, pag-eskwelahan, nalukon, isu ti ulo-ulo ka dagiti amin nga estudyante, nga agre-riribok, agkabkabil, ken kastamet, iti saan nga mapasardeng nga panagpungpungtot da ito nga agtutubo. Iso ti may isang riribok, problema ti pagadalan. Kasla saan ang makapagbalin anaimbag a lalaki. Makiapa, agtatakaw, nalay nga gulbod, naipan iti eskwela nga sadyay namnamain dagiti naganak nga agreforma. Nadusa iti amin nakita ti dusa. Nga mamuyo gagayem awan latta ti tarigagay na nga gimbag. Idi matangkenanen ti kasasad ti kinatao daytoy nga ubing. Nagbalin amay sa nga kriminal. Nakaladladingit tinagbanagan na daytoy nga ubing. Anya ti makunam itoy ama nagdakdakes a panagbiag iti daytoy abarito. Kuna ti dadduma anaabak gapu kadagiti paspasamak na. Ngem kuna dagiti sabsabalit pinili ni Apo Dios ngagdakdakes latta daytoy. Bueno,
ti adal tayo ti daytoy nga kanito. No agpay sumot laeng nga no ti maysa nga tao ket ti panagbiag na naikudungan na daytan ti pagbanagan na. Sakbay nga mayanak naikudungan no anyan to ti kasasaad na inton mayanak. Kasta kadi iti sistema ti Dios nga dan ti ayat. Iti tunggal parswa. Ni Apo Dios kadi ti makinnakem iti kaadda ti basol. Gagayem saan na anakem. Kuna ti Roma 5 versikulo 19. Takas gaput iti susukir ti maysa nga tao dagiti adunay bilang da ama nagbasol. Kastamot gapu iti panagtulog ti maysa dagiti adu may bilang da analingteg. Nakikitayan tayo ti adal ti predestinasyon. Ibaga na dito'y kakabsat nga sungani iti ibaga ti Biblia ken dagiti sursuro dagiti adu nga saan nga may paris deje plano ni Apo Dios akas may lanad kadagiti sursurat ala santuan. May bilang da managbasol. Kuna na di teksto. Kay papanan na dagiti amin nga mayanak dito ilubong managbasol da. Managbasol tayo amin. Awan ti perfecto. Agkuran tayo ti dayag iti Dios. No basayan tayo iti Roma 5:12. Awan ti tao at pinili wano inkideng ni Apo Dios nga agbiag ang managbasol lata. Awan. Di na mabalin nga aramidan daytoy santo matay gapu kadagiti basbasol na. Wen gagayem napili wano na ikideng. Tata, no kitkitaan tayo ti kabibiyag ni Judas nga isu nga mangyawat ken Kristo tapno may lansa. Amo tayo ti kabibiyag ni Judas? Nayaban na may sa kadagiti sa nga pulo ket dua nga adalan. Nayaban da kasmet kada Pedro kada Juan. Nga man dyan nagbanagan na gagayam. Kitain tayo man tila santuan nga surat kuna na to'y. Ngayon sakbay tayo nga mapan agsubli tayo dayta nga saludsod. Napili weno na ikedeng ka din ni Judas nga iyawat na ken Kristo tapno may lansa. Saan? Saan? No kitayan tayo yung Matthew 18 versikulo 7 kunana ay pahit ilubong gapu kadagiti pakasaerwan. Tamasapol nga umay dagiti pakasaerwan ngem asipay dayta nga tao nga paggapuan ti pakasaerwan. Gagayem ti Lucas 22 versikulo 22 kunana met katikinapudno na ti anak ti tao mapan akas adda anay pato ngem asipay dayta a tao nga mangyawat ken kuana. Kuna ni Apo Dios asipay amuyo no anagan tayo iti ebanghelyo iti libro iti Lucas naipakpakasin ni Kristo ken ni Judas nga saan na nga iyawat. Saan nga nasken nga isu ti mangyawat. Ngem anyan may sapay kadagiti adda nga gunglo nga pasurot ni Apo Dios. Isu nagbalin nga manglilipot. May isa nga adalan manglilipot. Liliputan na nga mismo ti Dios na. Gagayem sa sauen ka diti Biblia may papanti predestinasyon. Wano pa nagpili, wano panangikitdeng sakbay dagiti panawen. Ni Judas, idiyon unana nasaya at mutkat. Kunaday sopay ti tisurero. Nga magananad tayo. Taado dagiti Judas kadagiti panawen. Dagito'y nayaban da amin nga agserbi ti Apo.
ngem pinili ni Judas ti agaramid iti dakes. Pinili ni Judas nga isu ti nangiyawat kini Apo Isus kaditi tuturayan iti Roma, soldado ti Roma kadagita apanawen. Pinili ken inkedeng nga agimbag ti tao. Ket ammo tayo dagiti amin abambanag agtitimpuyog da nga agaramid amay paay ti pagimbagan. Dagiti agayat iti Dios, dagiti nayaban akas iti panggap na. Tadagiti naamuan na asigot pinili na met ida tapno mayasping dati ladawan na iti anak na. Tapno iso agbalin nga naunaan kadagiti adu agakabsat. Gagayem ken kakabsat saludsudon dagiti dadduma. No ammo ni Apo no may salakanak wenno mapukawak. Ket na muna nga mapukawak anya pa lang ti serserbi tayo ng Kristiyano. Anya pa ti serserbi tayo ng agserbi ti Apo no amon ni Apo Isus. Kabayatan ti panagbanbanyaga tayo ti panagpamatikit amunan nga saan tayo nga may salakan. Amuyo gagayem. Ti sigod nga panakamu ti Diyos iti so amin sigod nga implano na nga agbalin tayo nga mangammo iti ayaten na nga anak. Adan kada tayo, no saan tayo pilyen, iti sumurot, ken dumngeg, iti ebanghelyo. Ti kapagasan ni Judas, nasaya at met nga tao, diyon unana, ngam pinili na, iti mangiyawat kini Apo Isus. Dagiti dadduma, agbibiyag da, anasantuan, ng pinili damat, iti saan ngagtuloy ngagbiag anasantuan. Mano kadi dagiti kayat ni Apo Dios nga isalakan. Awan ti pinili ni Apo Dios ang mapukaw. Inikan na tayo amin ti gundaway nga dumngeg ti ebanghelyo ken agtulnog ti ebanghelyo. Ibabet ken ikarkararag iso amin at tao. Kayat ni Apo tayo nga Dios amay salakan da nga awan ti mapukaw. Nakita yung kakausap? Kayat na nga awan ti mapukaw. Kayat na nga ti tao ket may salakan. Ket kunana di may kadwa Timoteo 2 versikulo 1 3 ken 4 kunana toy sika ngarud anak ko bumilog ka iti parabor nga adda kini Kristo Jesus. Makipagsagaba ka anaimbag abuyot ni Kristo. Ti agsoldado saan nga maringguran kadagiti pagsapulan daytoy abiyag tapno mabalinda ngay aywen day dinangilista ken kuana a soldado. Datay amin nayaban tayo ng agserbi. Datay amin soldado tayo amin iti Dios. Ket soldado tayo ni Apo Dios kunana toy sang kamay sa tayo amin nga bumilig, ngayaban tayo amin, bumilig iti parabor na daken Kristo. Makipagsagaba tayo, anaimbag akas buyot ni Apo Isus. Nakita yun, tayo amin. Awan tingkid din ni Apo Diyos nga napukaw. Awan tingkid din nga mapukaw. Datay amin makipagsagaba tayo. Datay amin agbalin nga buyot ni Apo Diyos. Malaksin. No saan tayo pilyen ti agtulnog kenkwana. Kasano ti panagbalin ti tao nga kamkamang ti pamilya ni Apo Dios. Idyo mo na nga Juan 1 versikulo 12 kunana ti kastoy. Ngem kadagiti aming nga mawat kenkwana inikan na ida iti pannakabalin kalintegan nga anak ni Apo Dios kadagijay amamati kenkwana. Ni Pedro kini Juan nagdidanda nga nayanak. Ngem sabali tinaganak da. Ni Pedro tagalaod, ni Juan taga abagatan. Dimakkel da nga nasisingpet ng ubing.
nagtipon da pay, nga nag-eskwela, ti usumot lang eskwela. Naggraduar da, dahil nga pagadalan, at dapat ti honors da. Nalaing da, dito idua, Pedro kani Juan. Ngayon idin, nagtrabaho, nagsipod ta nakalipasdan, iti profesyon da, iti pagadalan ti kolegyo, nakasagana dan nga agtrabaho. Ni Juan, pinili na ti agserbe ti Apo. Kat kunana kahit ko tagbalin a ministro ti Apo. Ni Pedro kinunana, o kahit kumot tagbalin nga ministro ti Apo. Ngam kahit kumot tagpabaklang, iso ka pinili na ti Sabali. Sabali nga pagsapulan. Aging gana nga ni Pedro, nakigunglo ka dagitay grupo nga agtaktakaw ti luglugan. Ket ti maysa nga rabii, kabayatan ti panagtaktakaw dati lugan iti maysa nga syudad. Naduktalan dagiti autoridades, kinamkamat dayday gana nga kabayatan ti panagkamkamat da, napapatay daga po iti basol nga panagtatakaw ti lugan nga naramid da. No kitain tayo tinapasamak kini Pedro kini Juan. No ni Pedro pinili na kuma iti naragragsak apa nagbiag orahan kuma nga pastor ti pinila no dikit di nangala iti maysa nga pagsapulan nga pakaydayawan ni Apo Dios. Ni Juan nagtalinaid nga pinili na inkideng na kayat ko tagserbi ti Apo. Ni Juan adda pay latata nagserserbi maysa nga ministro. Ni Pedro, gapu, iti saan na nasayat nga desisyon nga pinili na. Nabayagan nga pimusay, gapu, iti kinadakes nga nakairamanan na. Nayanak ni Juan kini Pedro nga naggidan, nasisingpet ti gito'y ubing. Napandati pagadalan, nasisingpet da. Hindi naglipas da, pinili ni Juan iti maysa nga panagserbi nga pakaydayawan ni Apo Dios. Ni Pedro pinili na iti agserbi nga pangrenek ti kinabaknang ti panagbiag na. Nakitipon kadagiti saan nga naimbag batat tao. Ket gapu ti panangpili na akasta. Napukaw na ti biyag na, gapu kadagiti kinabaknang nga kayat na. Nalak amen. Ti awis ni Apo Dios kunanad tuwingem kadagiti amin nga imawat kenkwana inikan na ida ti kalintigan nagbalin nga anak ni Apo Dios. Inikan ni Apo Dios ni Juan ken ni Pedro ti kalintigan nagbalin nga anak ni Apo Dios. Ngem no kitaan tayo ti pili ti tunggal maysa, makita tayo nga nagsalungasing ni Pedro agsipod tasan na nga pinili iti dalan ni Apo Dios. Adda kumapay lang nga biyag na mabit ka dagiti ang panawin no pinili na ti dalan ni Apo Dios. Kastano ti panagpamati kakabsat. No pilyon tayo ti biyag agtulnog tayo. No pilyon tayo ti patay agsalungasing tayo. Simple. Asino ka di dagiti mangisalakan? Ti Juan 3, versikulo 16. Tinagimbag launay nga teksto kunana. Takas talaunay ti panagayat ti Dios iti lubong. Ngayon na ti anak na nabugbog tong tapno ang na mamati kenkwana saan ang mapukaw no dikit adabiyag na agnanayon. Kunana pa dyan may kwadwa nga Pedro 1, versikulo 10 ken 11. Gapuna kakabsat. Agregta kayo iti addapay a panagpatigker iti panakaawis ken panakapiliyo. Tano aramidin nyo dagitoy abanag di kayto may kulbo. Di kayto may kulbo. Isu adda na di panagpili tayo kakabsat. Iti panagtalanay tayo kani Apo Isus. Unapilyin tayo nga sumina
kenkwana. Nayabantay amin nga agregta. Awan tinaylasin. Nayabantay amin nga agregta. Nayabantay amin nga agbyag alatid ker. Tay iti kastoy kuna na to'y madan kayo itinabak ng unay nga isaserek iti agmanayon nga pagarian. Pagarian ni Apo tayo nga mga isalakan nga ni Apo Hesus Kristo. At damat lang iti panangpili tayo. Nudungag tayo titimek ni Apo Hesus. When no, ipilit tayo dagiti kay kayat tayo. Nga pilyen. Agpanuray ayaten nakakabsat ti biyag mo ngagnanayon iti panangikadeng mo mutlaeng nadya predestinasyon akong kunada ket nayanak kapay urang kapay nayanak ket amon ni Apo Isus nga ang kamay salakan hanga po mo dayjay tagpanuray ti biyag mo ngagnanayon iti panangikadeng mo mutlaeng anya tarami din ni Kristo. Kinuna na Jesus, adu dagiti mayaban ngem basit dagiti anya. Mapili. Matthew 22 versikulo 14. Amin na dagiti mawat iti awis ti Buda. Remember, ammo tayo di jay kapadasan iti maysa nga pangarig na dati nagpabuda. Nayabandanin. Nga madadamit dagiti tattao nga nagpambar. Sanda kayat itinapan. Kastamot ti panakaisalakan gagayem ken kakabsat. Nupilyen ni Kristo, agbiag ka. Ngem nupilyen tag suker, adda, iti supapak na, nga saan nga naimbag. Ket no agsukir tayo, matay tayo, agtulog tayo, agbiag tayo. Aday iti may sa nga bus, nagbiyahe amapan iti may sa probinsya, iti may sa nga lugar, pinili iti pasahero nga pagluganan dayta nga bus. Nagsipod tayo sugarod dayta ti transportasyon nga dumanon iti probinsya da. Aduda dagiti tattao nga naglugan, ta pinili na garod, ti aglugan. Handamot kayo ti magmagna, tadayo, mga 4 nga oras nga panagbiyahe, ngayong pinila da amin, itinatalgad nga transportasyon, aglugan da dayta nga bus stop no dumanon ti probinsya. Tinga tarabi kabayatan ngagbibiyahe da. Adda ti grupo ti tattao nga nang pasardeng dayta nga bus. Ket kuna dagiti tattao, umulog kay amin. Umulog kay amin ta check upin meno anya da ito'y nga nagluganan nyo. Amin, awan ti babati. Agtulog kayo. Bumaba kay amin. Hanyong itugtugot na giti niya mga sanikwayo nga put-put-putan nyo. O naalikaman ng tugot nyo. Ta-check upin nila ang dito nga bus. Kinula na ini grupo nga tattao. Nga nang pasardeng. Di dapat amo dito nga tattao kat managdakdakis na uno soldados. Iti gobyerno. Nga mala amin nga puti mandar kat umulog da iti bus. Imulog da kita pasahero. Nga madamay sa nga lakay nga kinunana, diyak kayat, ti umulog. Makatorturo ka. Ang mga lakit di no agsubliak at danton mga la daytoy tugaw ko. Amin di kiti tattao managlugan dayta nga bas imulog da. Ngem idin nga kuna dagiti grupo ti tattao nga nang pasardeng nga nang mandar nga umulog daming kinunada di lakay. Ama masapol nga bumabaka no kayat mo nga natalgad ka. Kat kuna dahi nila kay, dito ikon, injak kayat, ti bumaba. Agsipot ka saan na kayat, ti bumaba. Kat imulog aminin, di kiti pada na nga pasahero, idin na nakangato, kat napandan,
limugan dagitoy nga grupo ita tao. Inala dati tulbak, pinaturungan dati paltog dati driver, ket inala dati tulbak. Aging gana nga dati bus, nagtuluyen, nga nagbiyahe, nga digidi pasahero na batidan piman titeng nga tirabi, iti dayta nga lugar. Dahil lang may sa nga lakay. Iti, may surot agsipot ka nagsukir, na saan nga bimaba. Sigunti ko na iti damag, nga daydi nga tao nga naglugan nga simurot, kadagidita tao nga managdakdakes gayam, di ka man dida na sapulan, aging gana kadagito'y hapanawen. Digidi nga managdakdakes sa grupo, isuda tinangala daydi nga bas. Ala kakabsat daytoy ket naaramid ti sabali nga pagilyan, hanga di Pilipinas, sabali nga pagilyan. Ket anyan nga nagladingit ti pamilya daydi nga lakay. Ta saan metten nga nakasangpet iti pagtaynganda. Dagidi nga na paulog iti bas. Nagyanda sa jay aging gana ngay marayat digiti tutorayen. Tapno mapanda itunda ka dagiti luglugar nga nagkapuanda. At dapat lagi pa nagpili tayo. Kas dayjay nga lakayahan nakayat ti umulog. Ngam imay iti dakes akasasaad nga di daam mo tinapaspasamak oray ka dagitoy apanawen. Ay ayaban na ka ni Apo Isus. Sungbatan mo't lati ayab na. No agtulog tayo, agbiag tayo. No agsukir tayo, umay ti supapak. Di patay. Gagayem ken kakabsat, ay ayaten ni Apo Diyos ti amin a tao. Takuna na ditoy kayat na nga datayo, may salakan tayo. Takas talauna iti panagayat ti Diyos iti lubong. Tinted nati anak ng bugbugtong. Na sinuman amamati, kenkwana santo amapukaw. No diket at biyag na ngagnanayon. No pilyen tayo ti mamati kenkwana. San tayo tumapukaw. No diket madantay to. Ti biyag ngagnanayon. O Diyos mi amanagayat unay. Adda kada kami sangwanan mi ita ti panagpili. Sumurot kini Apo Isus tap nagbiag kami wenno agsukir kami tapno lakaman mi ti dusa iti basol. Na magyaman kami ita dada digitoy digiti napudno a lalaki ken babae. Nadumdumngeg kanyak ti daytoy kanito. Nga adda nga pilyenda ni Apo Dios. Agsipot at dandanin umay. Ketenton umay ka. May sa kaminto kada iti grupong agururay. Nakunaan minto adtuyen iti manubot ming inururay mi tinabayag. Umayen ket isalakan na kami. Wapo may raman kaminto kadi. Iti dayta nga grupo nga nagtulog ken ka. Ket lak amin minto. Iti panakipagnaed ken ka ti agnanayon. Iti may sa nga lugar. Ngayon sa ganang magpay kadagiti nagasat ken napudno. Agsipot na tinawat mi na tinagan na po may Isus. Amen. Gapuna jay